Rogocuya Roma'ye sabra kurda satnaya. Nerede Selahattin? Demekle. Hapiste. Bırakmıyorlar onu. Bırakacak mı oğlum, bırakacak mı? Ne zaman çıkacak o zaman? Merak etme. En kısa zamanda çıkacak inşallah. En kısa zamanda, ağlama kızım, ağlama bak. Çıkacak. Çıkacak, ağlama. Ben de diyorum çıkacak. 10 gün, bak sana söylüyorum, 10 gün ya da bir ayda çıkacak, söz veriyorum. Çıktığı zaman da seni Selahattin Demirtaş'a götüreceğim. Söz. Götür, ağlama bak. Ha?